Tau kamata pē mei heʻetau ʻalafapeti ke fakamanatu pē. ʻIa ko e ʻalafapeti ē. Tau lau fakataha pē. ʻA ia ko e sio ki he, ko e capital letters ʻe fā ʻi ko ē, small letters ē, mataʻitohi lalahi, mataʻitohi iiki, ko e hingoa ē ʻo e mataʻitohi, ko hono tohi fakapālangi ē ʻo e foʻi mataʻitohi, ka ko e anga ē hono puʻaki, ē? ʻA ia ko e ke mo hanga fakatokangaʻi meʻa ko ia, ē? Ka tau lau fakataha pē, ʻa ia ko e tau ʻalu pē mei Alpha ki he Omega, ē? Tau lau. Alpha, Beta, Beta, Gamma, Gamma, Delta, Epsilon, Zeta, Eta, Theta, Iota, Kappa, Lambda, Mu, Nu, Psi, Omicron, Phi, Rho, Sigma, Sigma final, final, Tau, Tau, Upsilon, Upsilon, Phi, Phi, Chi, Chi, Omega. Omega. ʻIo, Phi, Chi, Psi, Omega, pe ko e Phi, Chi, Psi, Omega, it's okay. Tatau, ē? Ko e meʻa taha ke mou fakatokangaʻi, ʻa ia ko e kapau te ke maʻuloto pē ʻetau ʻalafapeti, ko e foʻi meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke ke ako maʻuloto. ʻE mo e foʻi lea ʻe nima, ke u toki fakahinohino kia moutolu ko e ngaahi foʻi lea pē, ē? Ka ko ʻetau ʻalafapeti, ko e meʻa mahuʻinga taha. Ko e kapau te ke maʻu ʻalafapeti, te ke lava pē ʻo lau ʻaki ia e ngaahi meʻa. Kapau te ke, ʻio, ko e kiʻi tohi foki ʻoku tau ngāueʻaki, sai pē te u toki hanga ʻo lī atu ki he niʻihi ko eni toki hū mai he ʻaho ni, ē? Ka ko ʻalafapeti, ko e meʻa mahuʻinga taha ia he lea. ʻAlafapeti mo e vōkepi. Ka ʻoku sai pē, ʻoku fuʻu nounou e taimi ia ke tau ako ai kātoa e ngaahi vōkepi ʻoku fiemaʻu. Ko e te u hanga pē ʻo fakahinohino kia moutolu e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke mou ʻilo, ke lava ke lau ʻaki ʻa e tohi, ē? Sai, ko e ʻalafapeti, ʻoku fakamanatu pē ʻalafapeti, ko e sio ko e hanga ʻo ke tau kiʻi sio e vitiō ko eni, mei he miniti ʻe 6, ko e fakamanatu pē hono tohi ko e ʻalafapeti, ē? Hanga ʻo share atu e vitiō ko eni tau sio ai. Okay, whatever. Mou lava sio mai ki ai? ʻIo. Lava sio mai ki ai, ē? ʻA ia ko e ʻalafapeti eni, ē? Greek alphabet, ē? Sio pē ki ai, pea kapau ʻoku ʻi ai haʻo pepa hena, pea ke kiʻi tohitohi foki anga hono tohi, mo ko e fakamanatu pē ʻoku ou tui, ʻe ʻaonga pē kiate kitautolu kotoa, ʻe tau toe fakamanatu pē anga hono tohi ngaahi foʻi ʻalafapeti, ē? And the first letter of the Greek alphabet is the letter alpha. It gives us a sound a, as in the word father. The second letter in the Greek alphabet is beta. It gives us a sound b, as in the word bat. The third letter in the Greek alphabet is gamma, and gamma gives us a hard sound g, as in the word get or God. It doesn't give us a soft sound g, as in the word gem. There is a little nuance we need to learn about gammas. When two gammas stand together, it is unnatural and difficult for us to pronounce them as g, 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 g. Greeks came with a solution: to pronounce the first gamma as n. For example, in this word we have two gammas standing together. It is incorrect for us to pronounce it as aggelos. We pronounce it as angelos. Angelos, from which we have the English word angel. What's true about two gammas standing together is also true about three other letters: kappa, chi, and xi. If any of these letters follow gamma, this first gamma is pronounced as n. For example, in this word, Ankara, Ankara, from which we have the English word anchor. The next letter in the Greek alphabet is delta, and delta gives us a sound d, as in the word dog. The next letter is epsilon. Epsilon gives us a sound e, as in the word get. The next letter is zeta. It gives us a sound z, as in the word zero. The next letter is eta. It gives us a long sound, e. It is the same sound as of the letter epsilon, e, but it is a little bit longer, as in the word obey. The next letter is theta, and it gives us a sound t, as in the word top. Some may prefer to pronounce it as th, as in the word theology, but I prefer t. Letter iota gives us a variety of sounds. It can be a short i, as in the word hit. It can be a long e, as in the word machine. And it also gives us sound y, as in the word yellow. Sound y. Usually, when iota appears in diphthongs, and we're going to talk about them in a minute, it gives us a sound y. Remember that. The next letter is kappa, and kappa gives us a sound k, as in the word keep. Lambda gives us a sound l, as in the word lamp. Letter mu gives us a sound m, as in the word mouse. Next letter is nu. It gives us a sound n, as in the word new. Letter xi gives us a sound x, as in the word axe. This is omicron. It gives us a sound o. It doesn't give us a sound o, as we like to pronounce it in English. No, it gives us a sound o, as in the word top. The next letter is p, and it gives us a sound p, as in the word put. The next letter can be a little bit confusing, as it looks exactly as the English letter p, but it is the letter rho, and it gives us a sound r, as in the word rod. So remember, it is not p, it is the letter rho. The next letter is sigma, and it gives us a sound s, as in the word sit. A little nuance about sigma. If sigma is the last letter in the word, it is called stigma, and it is written a little bit different, but it still gives the sound s. A good example of this is the word seismos. The next letter is tau, and it gives us a sound t, as in the word talk. It gives us the same sound as the letter theta, sound t. Some follow the modern Greek and distinguish the pronunciation of theta and tau, but many scholars give them the same sound, the sound t. I support this view, and throughout this course I'll give both letters one sound, t. The next letter is upsilon. It gives us two sounds. It can be u, as in the word university. It also can be u, as in the word book. Next letter is phi. It gives us a sound f, as in the word phone. Letter chi gives us a sound h, as in the word happy or here. The next letter is psi. It gives us a sound ps, as in the word lips. And the last letter in the Greek alphabet is omega. It gives us a long sound o, as in the word note. Ko ʻetau ʻalafapeti, ē? Ko e fēfē ʻetau ʻalafapeti? Kuo maʻu? Tau kiʻi ʻai lau. ʻE tau kiʻi lau fakataha pē, kae ʻoua te u hanga ʻo ʻohake meʻa, ke tau kiʻi laulau ange ko ē ke tau sio ange. Ko e meʻa mahuʻinga taha hoʻo maʻu ʻalafapeti, mo anga hoʻo ʻilo ʻe ko hono tatau fakapapālangi, ē? Tau laulau ange pē fakataha pē, ē? Alpha, Alpha, Beta, Gamma, Delta, Epsilon, Beta, Theta, Lambda, Iota, Theta, Kappa, Theta, Iota, Kappa, Lambda, Mu, Nu, Psi, Omicron, Pi, Rho, Sigma, Tau, Epsilon, Phi, Chi, Psi, Omega. ʻOku hā ʻetau meʻa, ʻoku maʻu. ʻEke, Tau sio pē ki heʻetau tohi, ē? ʻO, ko e, ʻio, ʻikai ko e ko ē. Ke tau ʻalu ʻo sio ki heʻetau tohi. Ko e, ʻio te u toki send atu ha tohi kia Sione mo Fetuʻu, ʻoku fakatokangaʻi ko e, mahalo ko Sione mo Fetuʻu toki kau foʻou mai. Ko e. Ē? Ko e. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻe ke ʻiloʻi e foʻi mataʻitohi, ko e, mo hono tatau hono hingoa, tatau fakapapālangi. Ē, ʻa ia kapau te ke sio he tatau fakapālangi, ko e manatuʻi ko e meʻa naʻa tau fakahinohino meimei tatau pē ʻa e hokohoko e ʻalafapeti faka-Kalisia mo e hokohoko ʻalafapeti fakapālangi, ē? ʻA ia ko e A, B, ko e C, fetongi pē G, A, B, G, D, E. ʻA ia ko e alpha, beta, gamma, delta, epsilon. Ko e nima ʻuluaki, ē? ʻI kehe pē kiʻi foʻi meʻa ko e zeta, eta, theta. ʻA ia ko e kiʻi foʻi tolu pē ʻoku kiʻi kehe, ē? Ko e toenga, ko e hoko atu pē ʻoku tatau pē. I, K, L, M, N. It's okay? Hokohoko tatau pē mo e lea, ʻa ia kapau te ke ako pē ko e ngaahi foʻi meʻa ko ē ʻoku hū atu ko ē. ʻA e zeta, ko e Z, eta, ko e E, theta, ko e TH, ē? Pea toe foki pē ia ki he meʻa ko e fakapālangi. I, K, L, M, N, hū mai ai e Xi, ē? ʻA ia ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku hū mai, ē? Hū mai e Xi, ʻosi pē toe foki pē ia ki he ʻalafapeti fakapālangi. O, P, R, S, S final, ē? Manatuʻi S ʻa ko ē ʻi loto, tatau ia mo e S, S ʻa ko ē mataʻitohi fakaʻosi ʻa ko ē ʻo ha foʻi lea, ʻoku tohiʻi ange ko e S fakapālangi, ē? Pea tau upsilon. Sio ko e O, P, R, S, T, U, tatau pē ia mo e meʻa fakapālangi. Ē? Pea ko e kiʻi kehe pē ko e phi, chi, psi, omega. Ē? Ē? T, E. Ē? ʻAi. Ko e meʻa taha naʻa tau ʻai ko ē he, naʻa pē ke toe fakamanatu pē kiʻi vokepi ko ē naʻa nau ʻoatu. Naʻa tau naʻa sio ki he vokepi. Naʻe lava pē ʻo kiʻi akoako e vokepi pe ko e ʻalafapeti. Fai pē kiʻi siosio ki ai. Naʻe fai pē kiʻi siosio ki he ʻalafapeti, ē? Ki he vokepi, ē? Sai ke tau kiʻi ʻahiʻahi pē. Ko hono moʻoni, ko e mālō, ko fakaʻamu pē ke koloa pē ke manatuʻi ko ʻetau ako ko ē ʻo ha lea kehe. Ko e meʻa mahuʻinga ia, ʻalafapeti. Pea mo e vokepi, ē? Ko e pē ke pē kiʻi foʻi vokepi, ko e ke lau to ka ako kātoa e vokepi kotoa pē. ʻA ia pē kiʻi foʻi vokepi ke lava ʻo maʻu, ē? Ka tau kiʻi sio ange pē ki he kiʻi foʻi meʻa ko ē naʻe vokepi, naʻa nau hanga pē ʻo ʻomai e kiʻi foʻi vitiō ko ē ʻo e vokepi, ke tau kiʻi sio pē ki ai. Welcome to Lesson 7. In this lesson, you will learn your vocabulary. And the first word we're going to learn tonight is ginosko. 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 Hi, ginosko. What is ginosko? Ko e hā? I know. I know. I know. Very good, very good. I know. Ē? ʻOku ou ʻilo, ē? Yeah. Grapho. Ē, grapho. Ko e grapho, haʻu mei he graphe. Grapho, I write. I write, ē? I write. Graphe, ko e scripture ia, ko e Tohi Tapu ia, ko e meʻa ia kuo hiki tohi, ē? Ko e grapho, ko e foʻi veape ia, ko au ʻoku ou fai e tohi, ē? I write, ē? I write. Didasko. Ē, didasko. I teach. I teach. I teach, ko faiako, ʻa e ngaahi faiako ʻa Sīsū. Neongo pē naʻe faiako ʻa Sīsū he veʻe matātahi ko e foʻi lea, ē? Didasko, ē? I teach. A gyro. A gyro. Ko e hā ia? Hā e gyro? I raise up. I raise. ʻA ia ko e talanoa ko ē ki he toetuʻu, ē? Raise. Ē ko e taimi ko ē naʻe talanoa ʻa Sīsū mo e kau Sātusi, manatuʻi e kau Sātusi naʻe toko fitu ko ē naʻe mali mo e fefine ʻe taha. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ko e meʻa ki he toetuʻu ʻa e pekia, ko e foʻi lea ē, gyro, ē? Meʻa ki he gyro, ki he toetuʻu ʻa e kau pekia, ko e ʻuhinga ko e foʻi lea ko eni, ē? Fellow. Fellow. I wish or I will. I wish, ē? ʻOku ou fakaʻamu. ʻOku lahi hono ngāueʻaki ʻe Paula heʻene lea, heʻene tohi. ʻA ia ko ʻene fakaʻamu ko ē ke sio ki he kau Loma, ē? ʻOku ou fakaʻamu ke sio ki he kau Tesalonaika, ko e foʻi lea ē. Fellow, ē? Fellow, I wish, ē? Lambano. Lambano. Lambano, I take. I take, I receive, yeah. I take, I receive. Ē, ko e taimi ʻoku pehē ai ko ē naʻa nau tali ʻene folofola, pe ko e, naʻe toʻo ʻe Sīsū e foʻi mā ʻe nima, ē? Foʻi lea ē, naʻe toʻo e foʻi mā ʻe nima ʻo ne hapai hake ki ʻolunga, ko e foʻi lea ko e lambano, ko e toʻo, naʻa ku toʻo, ē? Ko e I take, I receive, ē? Lego. Lego. Hā, lego. To say or speak. I say. Ko e lea ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki ko ē he tohi. I say, ē? Ka ko hono fōtunga ʻona ʻe taha ʻoku lahi hono ngāueʻaki. ʻA ia te tau sio ʻanai ki he logos, ko e foʻi lea ia, ko e foʻi nauna ia, logos, ko e folofola, ē? Ko e naʻa ku lea, ka ko ʻene ʻalu ko ē ko e foʻi lea pē ia, ē? Naʻa ku lea, ʻalu ko ē ki he nauna, ko e folofola, pe ko e lea, ē? I lego, I say, ē? Pempo. Pempo. I send. I send. ʻIo, I send. Ko e fekau atu ko ē ki he ʻaposetolo, fekau atu e toko 72, fekau atu ki he foʻi lea, ē? Ko e pempo. Pharaoh. Pharaoh. I bring. Ko ia, ē? I carry, pe ko e I bring. ʻIo, ko e foʻi hingoa ko ē, Christopher. Christopher, ē? Christopher, ko e Christo Pharaoh. Christ is Christ. Pharaoh, I carry or I bear, ē? Ko e fua ʻo Kalaisi, ē? Pharaoh, ē? Pharaoh, Pharaoh. I bear. I bear, I bring, ē? Ko e fua, ē? I bear, I bear, I bear. ʻE hangē ke tau kiʻi mix ange. Lego. Lego. I speak. Lego, I say, I speak. I say, ē? Ko ou lea, ē? Ko ou lea. ʻIo. I say, I speak. A gyro. Gyro. I raise up. I raise, ʻio. Ko e toetuʻu, ē? Naʻe fokotuʻu. Fokotuʻu mei he pekia, ko e toetuʻu e kau pekia, ʻe gyro, ē? Ginosko. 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 No. I know, ē? I know. ʻOku ou ʻilo. ʻOku ou ʻilo. Mahalo lau ko ē ʻa Sīsū, ko e moʻui taʻengata, ko e fai ke ʻiloʻi moʻoni e ʻOtua mo Sīsū Kalaisi naʻe foa, naʻe fekau mai, ko e foʻi lea ē, ginosko, ko e ʻilo, ē? ʻIo. Grapho. Grapho. Tohi. I write. Tohi, ē? Tohi. ʻOku ou tohi, I write, ē? ʻIo, ē? It's a verb. Ko ia. Lambano. Lambano. Sent me last week. I receive. Lambano. I take, I receive. I take. ʻOku ou maʻu na pe ko e toʻo, pe ko ʻeku toʻo mai, pe ko ʻeku, ē? Ko e fakakaukau e toʻo hake ha meʻa, ē? Ko ia. Ko ia. Pharaoh. Pharaoh. I wish, I will. I wish, I will. Ko e I carry, ko e fellow ia, fellow, ko e Oh, right. Okay. Pharaoh, I take. Pharaoh, I bring. Pharaoh, ko eni ko e I carry, I bring, ē? Ko e fellow ʻe taha, ko e TH ia, ē? Fellow ko e I wish, ko e fellow ko eni ko e I carry, I bring, ē? Ko e fua, Pea ko hono toʻo hake, ē? Toʻo hake kolosi. Tasko. Faiako ako. Faiako, ē? ʻO faiako, ko ia, ē? Faiako ʻa Sīsū, faiako ʻa Paula. Fellow. Ko e fellow ko ē naʻa mou ʻuhinga mai ki ai. Ko ia. Fellow ē. Ko ia. ʻA ia ko e I wish ia. I wish, I will. Ko ia, ko e fakaʻamu, ē? I wish, I will. Ko ia. Pembo. Pembo. I send. Send. I send, ē? Fekau atu e kau ʻaposetolo, ko ia, ē? Meʻa ko ia, ʻio. Ko ia, ē? ʻA ia ko e ngaahi foʻi lea, ko e ngaahi foʻi lea, fiemaʻu ke sai. Mālō ʻene ako ia. Ke kau fakahinohino pē kia moutolu ko e foʻi lea mahuʻinga. Ko eni pē moutolu ngaahi foʻi lea mahuʻinga ke mou ʻiloʻi, ē? Ko e foʻi lea pē nima. ʻA ia ko e foʻi lea pē nima ʻoku ou fakaʻamu ke mou ako e tau meʻa, ē? Ko e, ka ko e. Foʻi lea, ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga taha ē, Tohi Tapu Kalisi. Logos. ʻA ia ko e ʻuluaki lea ko e logos, ē? Logos. Logos, ko e ʻoku ou tohiʻi atu ko e logos. Hono ʻuhinga ē, ko e folofola, ko e word, ē? Foʻi lea hono ua ko e agape. Agape. Mau mo sano me moto fakalea pē kakai agape. ʻIo. Agape. Agape. Ē? Agape. Agape, ko e agape. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ē? Ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ia ʻia 1 Kolinitō 13. Talanoa ko ē ki he ʻofa, ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki. Ko e foʻi lea ē, agape, ē? Foʻi lea hono tolu ko e charis pe ko e kelesi. Kelesi. Lava pē moto ʻilo ko e charis, ko e kelesi. Kelesi. Charis, kelesi, ē? Ko e tohiʻi atu ko e, manatuʻi ko e ka ē, kai, alpha, rho, iota, sigma, final, ē? Charis, kelesi, ē? ʻAloʻofa. Pe ko e kalāsia lea ko e kau Katolika. Katolika. Foʻi lea hono fā ko e dunamis. Dunamis. Dynamite, ē, mau mo fanongo pē foʻi lea ko e dynamite ko e ʻone ia, fakapā ʻone mo e meʻa ko e, ko e ʻuhinga ko e hā e foʻi lea ko eni, ko e mālohi, ko e ivi, ē. Talanoa ko ē ki he faiako ko ē ʻa Sīsū naʻe fuʻu mālohi ai. Talanoa ʻa Luke ki he fai fakamoʻui ʻa Sīsū naʻe fuʻu mālohi, naʻe tō hono mālohi ki he fai fakamoʻui, ē? Ko e foʻi lea ia, dunamis. Pea ko e ʻaposetolo, ʻe Sīsū ʻe kamata mou maʻu pē ha mālohi, ē, foʻi lea, dunamis, ē. Ko e kosipeli, ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua. Foʻi lea, ko e ivi ia ʻo e ʻOtua, ē. Foʻi lea dunamis ia. Foʻi lea ko e mafai, power, strength. Foʻi lea hono nima leva ko e metanoia. Mau mo sano pē moto fakalea pē kakai ko e metanoia, ko e ʻuhinga pē ko e fakatomala, ē? Repentance. ʻA ia ko e foʻi lea ʻe nima ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke te mou lava pē ʻo tohiʻi, ē? Pea te ke lava ʻo ʻai hoʻo meʻa tohiʻi pē he foʻi laine, ē? ʻA ia ko hono sipela e logos, lambda, Lambda, omicron, gamma, gamma, omicron, omicron, sigma. Sigma. Logos, ē? Ko e ʻoku ou tohiʻi atu ko ē, ē? Ko e agape, alpha, agape, alpha, alpha, gamma, alpha, phi, eta. Eta. Agape, ē? Ko e agape. ʻOku fakahingoa ʻaki ʻetau tamaiki Tonga, ē? Agape. Ko e charis. Charis, charis. ʻE tolu, ē? Ko e kai, kai, alpha, alpha, rho, iota, and sigma, ē? Charis. Ko e tohi atu ko ē, ē? Dunamis. Dunamis. Delta, upsilon, nu. Manatuʻi ko e V ko e N ia, ē, Kalisi, ē? Dunamis. Nu. Ko e nu, and then alpha, alpha, upsilon. Mu, ko e mu ko e M ia, ē? Iota and sigma final, ē? Stigma or sigma final. Dunamis, mālohi, ko e ivi, ko e mafai, ē? Pea ko e metanoiasi leva. Metanoiasi. Ko e mu, epsilon, tau, alpha, nu, omicron, iota, alpha, and sigma. Sigma final, ē? Ko ia, tohiʻi pē ia ko e ngaahi foʻi lea pē ʻoku fiemaʻu ke mou ʻilo ki ai ʻi heʻetau lēsoni tau ako ko eni, ē? ʻA ia ko e ngaahi foʻi lea ʻe nima pē ko eni, ko e ngaahi foʻi lea pē eni te u ʻamanaki kapau te tau sivi, te u siviʻi pē moutolu ai. Te mou toe haʻu moutolu ki he vocab ko eni naʻa tau toki sio ki ai, naʻa ʻai pē ʻoku sio ki, tau sio ki ai. ʻE sai ʻaupito pē kapau te ke maʻu e ngaahi foʻi vocab ko ia. ʻOku lahi pē mo hono ngāueʻaki ʻona ia. Ka ko e ngaahi foʻi vocab eni ʻoku ou fakaʻamu ko ē ʻe siviʻi ai tautolu, foʻi vocab pē ʻe nima ko eni. ʻA ia ko e ʻalafapeti pē, mo e foʻi vocab ʻe nima ko eni, ē? Te tau sivi ai, ē? Pea mo e anga hono ngāueʻaki ko ē ʻi he sētesi, ē? Kuo ʻosi lava tohiʻi e ngaahi foʻi lea? ʻOsi lava tohiʻi ange ko ē? Yes. ʻIkai, ē? Pē, ʻatā ke leka ia. ʻAkapē, charis, dunamis. Fakamolemole pē Maʻafu, ʻoku kiʻi ʻatā iiki ʻaupito he ʻoku mau ngāue telefoni atu mei Tonga he taimi ni. Oh, okay, okay. Ko e, ke lava ke mau read atu. Ke tuku pē kau toki hanga send atu, ē? ʻIo, mālō. Kau toki hanga send atu he ʻosi ʻetau meʻa ko eni, ē? Mālō, mālō. Mālō. Stop share ke, ʻio, ko hono ngalo ia au ke nau fakakaukau ke u hanga ai ke ʻata lahi e meʻa ka ʻoku ʻikai ke, sai pē kau toki hanga send. Ka ko e ngaahi foʻi lea pē ia ē, te tau sio ki ai. Sai. Ko e sio ki he kiʻi potu folofola he, ʻa ia ko hono moʻoni ʻe kau ako, ʻoku ʻosi lahi ʻaupito pē ʻa e ngaahi polokalama ia te ke lava lau ai ʻa e kalisi. Ē? So ko e polokalama eni ʻe taha ʻoku maʻu pē he online. Sai pē moutolu ʻoku sio telefoni te mou fua hake, koeʻuhi te ke toki lava pē koe ʻo ʻai hake eni hoʻo telefoni ʻo ka ʻosi eni, ē? Ka kau tuku ʻo hanga ʻo share atu pē ke fakahinohino atu e anga hono ngāueʻaki e polokalama ko eni. ʻA ia ko e polokalama ko e, ui ko e Bible Hub. ʻA ia kapau te ke hanga pē koe ʻo fakahū e foʻi meʻa ko ē ki hoʻo telefoni pe ko hoʻo meʻa. ʻOku ʻi ai hono kiʻi app ʻona ia. ʻA ia ko e kiʻi app ko ē, e meʻa ko eni ʻoku ʻi he telefoni pē ʻa ko e kiʻi app ia ʻoku te lava pē ke ta lau folofola. Ka ko ʻene ʻasi hake ko ē, ʻe sio ki ʻolunga ki hē, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa te ke lava ako, ʻa ia ko e ʻoku ʻi ai, te ke lava ʻai e palāleli. ʻA ia ko e ngaahi potu folofola ia he ngaahi liliu kehekehe. ʻOku ʻi ai mo hono study, ē? ʻA ia ko e ʻosi lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou lava. Kapau ʻe ʻosi pē ʻetau ako eni ke lava ngāue, ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ʻa e interlinear, ko e, ʻa ia kapau te u click he interlinear, ʻe ʻalu leva ia kia Sēnesi. Tau fiemaʻu tautolu ke tau ʻuluaki sio ki he Fuakava-Foʻou. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau ʻalu kia Sione, ē? So ko Sione, ʻA, mau kiʻi ʻata lahi hake, ʻoku mou lava sio mai ki hē, mou lava pē sio ki hē. Kiʻi ʻata lahi pē, ē? Te u toki fakaʻata lahi pē. Sai, ē? Mou lava sio mai ki hē. Mou lava pē moutolu sio mai ki hē, ē? No. ʻIo. Mou lava sio ki hē? Yes. Okay, sai. ʻE ko te hanga ʻo share foʻou atu, ē? Ko ē. Sai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke lava sio ki hē, ke sio ki hē, so ko e foʻi sētesi fakakalisi ʻa Sione ʻuluaki, ē? Sione vahe 1, veesi 1, kapau te ke sio ko e Tohi Tapu faka-Tonga, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola, pea ko Folofola naʻe ʻi he ʻOtua, pe naʻe feohi mo e ʻOtua, pe naʻe feangai mo e ʻOtua, ko e ngaahi liliu, ē? Pea ʻOtua, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola, ē? Pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Sai, ʻa ia ko e foʻi lea fakakalisi ia, ἐν ἀρχῇ εἶν ὁ λόγος, καὶ ὁ λόγος εἶν πρὸς τὸν Θεόν, καὶ Θεὸς εἶν ὁ λόγος. Sai, ʻoua te ke fua ko e lau ka ke sio ki hē. Ko e meʻa ʻoku tokoni ē, sio ki he kiʻi konga ko ē, sio ki ʻolunga, ki he foʻi laine ko ē ʻi ʻolunga. Ko ē kuo ʻosi tohiʻi atu pē ai ʻa e foʻi fakapālangi ʻo e meʻa. Sio pē ʻe ʻi ai pē mo hono ngaahi meʻa pehē ʻe tokoni kia koe, ko e foʻi lea ē, ko e N, ē. ʻE ne hanga fakahinohino atu e anga hono ngāueʻaki ko ē he toenga e Tohi Tapu, ngaahi potu folofola kotoa pē, ē. ʻA ko e sio ki he, ko e N, ko ē kuo ʻosi tohiʻi fakapālangi atu pē ʻi ʻolunga ko ē. N, sio. A, K, ko e alpha, rho, K, chi, mo e eta, ē? Eta. Ko ē? ʻOsi tohiʻi atu pē ē ko e A, K, ē? Okay. Sio. N, A, K, N, N. Ho, manatuʻi e ho, ko e ʻuhinga ke sio, neongo ko e foʻi lea ko e ʻo, ka ko e ʻuhinga ko e kiʻi foʻi fakaʻilonga ko ē ʻolunga ko e breathing. Naʻa mou manatuʻi naʻa tau ʻai, ko e ʻoku smooth breathing. Smooth breathing ia ʻoku mafuli ʻa e ko e smooth breathing ia ʻi he A, K. So ko e A, K. Okay. Ko e smooth breathing ʻoku hanga ia ki tuʻa mei he foʻi lea. ʻA ia ʻoku ʻikai ke puʻaki, ē? ʻOku puʻaki pē foʻi lea ko e A, K. Ko e rough breathing, ko e ʻoku hanga ia ki loto ki he foʻi vauele. Pea ko ia ʻoku tānaki atu ki ai ʻa e H, ē? Ka ʻosi ke, ʻoku ʻosi tala atu, ʻosi ʻatu pē ia he N, A, K, N, ho, logos, sio. Kai, Kai, ho, ho, logos, logos, N, pros, ton, Theon, Theon, Kai, Kai, Theos, Theos, N, N, ho, ho, logos. Logos, ē? ʻOsi ko ia pea ka liliu leva ki lalo ko ē, ko ʻosi ʻatu pē mo hono ʻuhinga fakapālangi ko e N, ko e in. In. Ko e N ia. Ē? Tau ʻai pē ʻo haʻi loto e tā he ʻoku ʻikai ke kau ia foʻi lea, ko e N. A, K, ko e beginning. Beginning. Ein, ko e was, ē? He was, ʻa ia ko e foʻi veape, ē? He was, so ko e the, ko e definite article ʻo e Kalisi, the logos, the word, ē? In the beginning was the logos, the word, ē? ʻI he kamataʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e folofola. ʻUhinga, ē? N, ʻa ia ko e kai, ko e N ia. N, the, ʻa ia ko e definite article, ē? The word was with, ʻa ia ko e with, ko e foʻi lea ia ko e mo e, fakataha e pros, mo e ton, ton. ʻO maʻu ai e with. So, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha liliu ia ton koeʻuhi, fai ʻaki pē liliu ko ē ʻo e pros, ē? With God. Sio, ko e theon, ko e God ia, theos, ko e God, ē? Mahalo mei he theology ko ia, ē? God. And God was the Word. Was the Word. Sai. Ko ena ʻosi ʻatu kātoa pē ia hei kia kimoutolu, ē? Ko e hā leva e meʻa ʻe fai. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke hanga, ʻoku ou fakaʻamu ke akoʻi kimoutolu ke hanga hono lau. Sai, ko hono lau e foʻi sētesi, mahino ʻaupito pē ia. ʻI he kamataʻanga, ʻe ʻi ai ʻa folofola, pea ko folofola, naʻe ʻi he ʻOtua, ē? With God, pea ko e ʻOtua ʻa folofola. Mahino, ē? ʻE, mahino leva ia ko e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e toko ua ia, toko tolu, tahaʻi ʻOtua, ē? Nau toko tolu, ka ko e tahaʻi ʻOtua, ē? Sai. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he taimi ko ē ʻoku ke lau ai e foʻi sētesi, ke ke sio ki he lea ngāue pe ko e veape. ʻE sio ko ē kuo ʻosi hanga pē nautolu fakahinohino mai. ʻE sio kapau te u hanga ʻo ʻalu pē ki he meʻa atu ē, talamai kia tautolu ko e prep, ko e preposition ia, ē? Taimi ko ē sio ki he ko e nauna ē, koeʻuhi ko e N, ko e tuʻu mai ko ē, mahino ko e nauna ē, ko e veape, kuo ʻosi tuʻu mai pē nautolu ko e V, ē? N ko e nauna, V ko e veape. So ko e article, naʻe ʻosi talamai pē nautolu ko e article, N ko e nauna, ko e conjunction, ko e lea fiepipiki, ē? Lea ʻoku ne fakapipiki e ongo sētesi, ē? Pea, ē? ʻA ia ko e foʻi lea pea, pea, ē? Article, ko e nauna, pea, so ke, ʻa ia ko e pau ke sio ki he taimi ko ē ʻoku ke lau ai e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo e foʻi lea ngāue. Ko e meʻa mahuʻinga ē, ko e hā e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he foʻi sētesi ko eni, ē? ʻA ia ko e foʻi ngāue, ko e fakamatala e foʻi sētesi ko eni ʻoku pehē. Ko e foʻi ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga, naʻe ʻi ai. Foʻi ngāue, naʻe ʻi ai. Ko hai naʻe ʻi ai? Ko Folofola naʻe ʻi ai. ʻIo. Pea ko Folofola, naʻe ʻi fē ʻa Folofola? Naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola. ʻE, pea naʻe feohi mo e ʻOtua ʻa Folofola. ʻA ia ko e sio ko e mahuʻinga foʻi veape. Ko e foʻi veape ko e naʻe ʻi ai. ʻA e foʻi veape ko ē, ʻa ē, ē? Sio, ko e lea ko ē, ko e foʻi veape, tamai. ʻA e fēfē ʻeku ʻilo ko e veape, ko e tuʻu mai pē ʻi lalo hē. ʻI he ko e V. Ko e V ko ē, ʻuhinga ko e veape, ē? Veape. ʻA ia, naʻe ʻi ai, ʻa ia, mahino leva kiate kitautolu ko e fakaʻamu ʻa Sione ke tau ʻilo, naʻe ʻi ai e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e faʻa fai ko e kakai kiate kitautolu, ʻoku anga fēfē hoʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua? Naʻe ʻi ai e ʻOtua ko e ko Folofola ko e ʻOtua ia. Folofola fē? ʻA Folofola ko eni, ʻa ia naʻe hoko mai ʻo ʻai kakano. Ko e ʻuhinga pē, ē? He ko e ʻalu ʻi he foʻi Sēnesi ʻa Sione vahe ʻuluaki ʻalu ki he veesi 14, pea te tau sio ai ki he foʻi meʻa. Kae kehe, ka ke sio ki ai, ko e foʻi veape, naʻe ʻi ai ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola, foʻi veape, naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola, pea hā? Pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Naʻe ʻi ai ʻa Folofola ko e ʻOtua. ʻUhinga pē, ē? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga e foʻi veape. Sai. Kapau te tau hiki mei ai ki he veesi 14. Ko e meʻa ke tau sio ki he anga ko ē, ke sio ki he anga ko ē hono ngāue, ke sio tatau pē, sio kuo ʻosi tohi mai pē ko ē. He kapau te tau lau fakataha ʻi ʻolunga, he lau ʻi ʻolunga he meʻa fakapālangi, ē, tau lau. Kai ho logos sarx. ʻOku lava ʻasi atu, ʻoku fuʻu mataʻiiki. ʻAsi atu pē, ē? Sarx, ʻIo, pea ke ʻasi mai. Ekenetou kai eskenosen en hemin kai efeasameta ten doxan autou doxan hos monokenous para. Sai, kapau te tau ngata pē ai, ngata pē ai, ē? Para. Sai ange pe te lava kiʻi fakalahi. Ko e kiʻi feinga ʻeku, sai, ʻe kiʻi lalahi hake. ʻIo. ʻIo. Sai, ʻo. Ko ē, ē? ʻOku kiʻi sai ange, ē? ʻIo. ʻIo, ʻoku. Sai. Kapau te ke sio ki he foʻi sētesi, ē? Kai ho logos sarx ekenetou. ʻA ia ko e veesi 14 eni ko Sione ʻuluaki, ē? ʻIo. Sai, talamai leva ko e kai ko e conjunction ia, ʻa ia ʻoku fakapipiki e foʻi konga ko eni ki he veesi kimuʻa, ē? Ko e meʻa te ke ʻiloʻi ko hono mahuʻinga ia ko e conjunction, koeʻuhi ke pipiki, ko e taha eni e palopalema ko e liliu ko ē e Tohi Tapu ko eni ʻoku ui ko e Taulua. Hanga he kau liliu ia ʻo toʻo e conjunction, ʻa e foʻi fakalea pipiki, ē? Pea hangē leva e Tohi Tapu ia ko e hangē pē ko e tohi palo, kongokongo, ʻikai ke tafe e foʻi talanoa. ʻA ia ko e taha e palopalema ko ē ke tali ia he ngaahi falelotu, ʻa e Tohi Tapu Taulua. Ko ʻemau feinga ko eni fai ko e Tohi Tapu foʻou ko ena ʻatautolu, fakafoki kātoa mai ʻū lea pipiki mo e meʻa ki ai. Koeʻuhi ke ke lava lau, tatau pē meʻa te ke lau ai fakatonga, mo e meʻa ko ē te ke lau ai fakakalisi, ē? ʻA ia ko e pea ko Folofola. Sio ki ai? Kai ho logos, and the word, pea ko Folofola. Logos ko e foʻi lea, ē? Flesh. ʻA ia ko e kakano, ē? Kakano. So ko e foʻi veape leva ia. Foʻi veape, foʻi lea ko ē ko e PK, ē? PK. Sai, ʻa ia ko e foʻi fehuʻi leva ʻetau pē, ko e hā e ngāue ʻoku fai heni ʻe he ʻOtua? Hā ʻene foʻi ngāue ʻoku fai? Kuo ne hoko. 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 Hoko ʻo kakano, hoko, ē? Kakano. Mou sio ki he mahuʻinga e meʻa. ʻA ia, tatau ai pē ʻoku ke maʻu ʻe koe ia e Kalisi, pe ʻoku ʻikai te ke maʻu e Kalisi, ka kapau te ke ʻilo e ʻū meʻa ko eni ʻoku ou fai ni moutolu, ke te lava pē ʻo lau e meʻa ko eni, pea lava pē ia ʻo tokoni kia koe haʻo teuteu haʻo kiʻi malanga, pe ko e teuteu haʻo kiʻi lea, ē? Koeʻuhi ʻoku ke ʻilo ko e foʻi tefitoʻi meʻa e kiʻi folofola ko eni ko e foʻi veape, ko e foʻi veape ʻoku mahuʻinga mahino ko ē. Naʻe hoko ʻa Folofola ʻo hā? Hoko ko e kakano. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē sarx ko hono ʻuhinga, ko e kakano moʻui ia ko eni ʻo tautolu, ē? ʻIo, ē? Pea eskenosen, naʻe ʻi ai, tuku e foʻi veape ʻe taha. Foʻi veape ʻuluaki ē, ko ʻene hoko kakano. Foʻi veape hono ua, foʻi lea ko ē, ko e dwell, ē? Ko e nofo, ʻuhinga? Pe ko e ʻapitanga. Pe ko e, ē? ʻUhinga e foʻi fakakaukau, ē? ʻA ia ko e veesi ʻuluaki naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano. Pea naʻe nofo ʻa Folofola ʻi fē ia? ʻI hotau lotolotonga, among us. Among us. Among us, ē? Ko e ʻuhinga? Pea naʻe hā? Tau hoko atu ki lalo ki he pea, so ko e foʻi veape ʻe taha, ē? We beheld. Naʻa tau mamata. Mamata. Naʻa tau mamata ki he, naʻa tau mamata ki he hā? Kolōlia. Ki he kolōlia, ki he lāngilangi ʻoʻona. ʻOʻona. Ē? Ko e ʻuhinga? Sio ki he foʻi veape pē ʻe tolu ko ē ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ē? Ko e hoko ʻa Folofola ʻo kakano, ko e nofo ʻa Folofola mo kitautolu, naʻa tau mamata tonu ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻia Folofola. Sio ko e foʻi poini ʻe tolu hoʻo malanga, ē? ʻIkai ko ia? Mālie, mālie. Mālie. ʻA ia, ko e feinga eni ke hanga, ko ʻetau lele tautolu ko eni, ko e feinga pē ke lava lau e meʻa ko eni, ko e foʻi meʻa pē ʻoku mahuʻinga kiate au ke ʻiloʻi e veape. Kapau te tau sivi, te u ʻeke pē kia moutolu. Sai, ko e hā e foʻi veape ʻi he foʻi sētesi? Pe ko e foʻi veape ʻe fiha e foʻi sētesi, ē? Pea te ke hanga leva ʻo tohi mai ko e veape ʻuluaki, ko e ʻekeneto, ko e ia, ko hono ʻuhinga ko e became. Ko hono fakatokangaʻi ko e hoko, ē? Pea naʻe hoko. Ko e veape hono ua ē, ko e ʻesikenosen. Ko e kuo ʻosi tohi atu pē ʻi ʻolunga ko ē, fakapālangi. Ko hono ʻuhinga ē, ko e nofo, pe ko e ʻapitanga, pe ko e hiki mai ʻo nofo hotau lotolotonga, ē? ʻA e hā, ʻa e Folofola, ē? Folofola ko ē naʻe kamataʻanga ko ē naʻe ʻOtua, ko e ʻOtua ko ē naʻe nofo ʻi mo e ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻi he langi, ko ia eni ʻoku hoko mai ʻo kakano ʻo nofo ia hotau lotolotonga. Pea hā? Pea naʻa tau mamata ki ai. Manatuʻi ko e faʻa pehē ʻe he kakai teʻeki ke mamata ha taha ki he ʻOtua. Ka kapau naʻa tau ʻi ai ʻi Kāleli, he senituli ʻuluaki, fakataha mo Pita, mo Sione, mo e kau toutai ko ē tahi Kāleli. Naʻa tau mamata tonu ki he ʻOtua, ko e talanoa eni ʻa Sione. Talamai ʻe Sione naʻa mau mamata ki ai. Naʻa mau mamata ki he lāngilangi ko ē ʻoʻona. ʻA ia ko e ʻuhinga e lāngilangi, ko e ʻuhinga ki he Folofola, ē? Pea ko e lāngilangi, toki hoko atu e foʻi meʻa ia, ē, ko e lāngilangi ko ia, a glory as of an only begotten Son, ē? Only begotten from the Father, full of grace, so ko e foʻi lea ʻe taha ko ē ʻa tautolu e charis, ko e hū mai ko ē. Ko hono fōtunga ʻona ʻe taha ko e charitos, ē? Charitos. Kai aletheia, aletheia ko e moʻoni, ē? Ko ʻene fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Full of grace and truth. Ē? Ka ʻoku sio ko ē ki ai ha veape ʻa ia ko e ʻunauna pē, ʻa ia ko e meʻa ʻe taha ko e nauna, ē? Ko e nauna, manatuʻi ko e hā e nauna? Ko e meʻa ʻoku tau ala sio ki ai mo fā ki ai. Ko ia? Ko e veape ko e ngāue ia, ko e nauna, ko e meʻa ʻoku tau ala sio ki ai, fā ki ai, lava ke tau mai kia kitautolu, ē? ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ko e kelesi mo e moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku tau lava sio ki ai mo ala ki ai ʻia Kalaisi. Pea ʻoku lava e kelesi ko ia ke tau mai kiate kitautolu, ke tau ʻinasi ai ʻia Kalaisi. He ʻoku hoko ia ʻo nauna ʻia Kalaisi, ē? Hoko ia ko e foʻi sino, ke tau lava ala ki ai, pea lava ia ʻo ala mai kia kitautolu, pea lava ke tau moʻui ai. ʻOku ʻuhinga? Kiʻi fihi kau mahino. ʻOua te ʻai ke fihi. He ko ena kuo ʻosi, ko e meʻa pē naʻe mei fihi kapau naʻa ku toe ʻeke atu ke mo hanga tohi fakapālangi mai meʻa. Ka ko e kuo ʻosi tohi atu e meʻa ia, ʻe laulau pē, pea ke laulau ē, pea ko e foʻi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke ʻilo ko e veape, ʻuluaki meʻa ai, mo e nauna, ē? Veape. ʻO toe foʻi fakamatala ko ena, ʻo e nauna. ʻA ia ko koe, ʻoku lava ʻo ala ke moʻoni ʻaupito pē. Ka ʻuhinga ʻo anga fēfē ia pea mo Sīsū. Ē, ko hono ʻuhinga foki ko Sīsū ko e tokotaha ia. ʻUhinga, ko ai kakano ʻa e kelesi mo e moʻoni he tokotaha. Tā ko ia. ʻUhinga? Kapau naʻa tau ʻi ai te tau lava ʻo ala ki he kelesi. Kapau naʻa tau ʻi ai mo Sione he senituli ʻuluaki he ʻaho ko ē naʻe ui mai ʻa Sīsū, Sione, haʻu muimui mai kiate au. Manatuʻi pea tuku foki ʻena kupenga ai ka na muimui kia Sīsū. Ko ʻena muimui ia ki he kelesi mo e moʻoni, ē? Naʻe mei lava ke ta ala ki he kelesi mo e moʻoni ʻi he sino ʻo Sīsū. Hangē ko Sione. ʻOku ʻuhinga? Mālie. ʻIo. ʻIo, ʻa ia ko e ʻuhinga ke, ʻoku lahi foki e meʻa ʻoku nofo pē ngaahi foʻi fakakaukau ʻi hotau ʻatamai ko e ngaahi foʻi fakakaukau. Ko hono sai ʻetau ako he kalisi, ke lava leva ʻo sio ki he nauna mo e veape, ē? ʻAupito. Mo e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo heʻetau ako ko eni. ʻA ia ko e meʻa pē te tau ako. ʻA ia ko e logos eni tau sio ki ai ʻi he foʻi ako ko eni. Ko e logos, ko e foʻi lea, ʻa ia ko e foʻi lea foki ʻe nima ʻoku fiemaʻu ke mou ʻilo, ē? ʻA ia ko e logos, ko e agape, charis, Charis, dunamis, dunamis, mo e metanoias. Ē? Ko e foʻi nima ia, ē? Ka ko eni tau sio eni ki he logos, ko e ʻaho ko eni hono hoko, ʻaho Tuʻapulelulu, te tau sio leva ai ki he foʻi lea hono hoko ki he agape, ē? Ka ko e tohi ē, kapau te ke ʻalu pē ʻo sio ki he. Kapau te ke click he, ko ʻosi pē eni pea ke sio ki he Bible Hub ko ē. Ko e vahe 13 ē. Ko e veesi 13 ē. ʻA ia ko e veesi 13, ʻoku fakapipiki ia ki he veesi 14, ʻaki e foʻi conjunction ko ē ko e kai. ʻUhinga? Ko e kai. ʻIo, ʻio. ʻA ia, so, ʻikai ke u hanga ʻo fakamamafaʻi atu kia moutolu, ka ʻoku ʻi ai hano mahuʻinga ʻona ʻene pipiki e foʻi meʻa ko ē ki he. He ke sio ki he, ko e veesi 13, ʻoku te mou maheni moutolu mo e veesi 13. Ē? ʻA ia ʻoku pehē, who not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of the will of God they were born. Ē? ʻA ia manatuʻi foki ko e foʻi lea ko e veesi 12 ʻoku pehē, ko kinautolu naʻe maʻu ia, naʻe fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e fānau ʻo ʻikai ko e fānau ʻo e kakano mo e toto, ē? Pe ko e meʻa fakaekakano, ʻa eni ʻoku hoko ki ai e 13, ē? Ka ko e fānau, ko e naʻe fanauʻi mei he ʻOtua. Ko e sio ki he foʻi veape, sio ki he foʻi veape, ē? Ka taha kātoa mai, kātoa e foʻi sētesi ko ē, foʻi veape taha pē ko ē, pea naʻe fanauʻi mei he ʻOtua ʻa kinautolu, ē? Ko ia, ko ia. Fanauʻi mei he ʻOtua. ʻA ia ko e kakai ia ko ē naʻa nau tali ko ē, ʻa ia ko e pau te u ʻalu ki he vahe, ki he veesi 12. Ko ē, ē? As many, however, received, so ko e elabon, ko e lambano ia. Lambano. Ē? Received him, he gave to them authority, children of God to be. So ko e foʻi veape, ē? Ke nau hoko, fānau ʻa e ʻOtua. ʻOtua. ʻA kinautolu naʻe tui, tui ʻi hono huafa. ʻIo? Veape. To those who believe in the name of him. Of him. Ē? Kakai ko ē naʻe tui ki he huafa ʻoʻona, ʻe fanauʻi foʻou, ʻa ia ko e fanauʻi foʻou ʻe pau te u anga fēfē hono fanauʻi foʻou ha taha. He ʻene tui ki he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tui. He ko e meʻa ʻoku tala mai heni, ē? He ko e sio ki he, ko kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne ʻange kiate kinautolu e mafai ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi veape, ē? Ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Anga fēfē ʻenau hoko? Ko e kakai naʻa nau tui ki he huafa ʻoʻona. ʻA ia naʻa nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, naʻe fanauʻi foʻou kinautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua, he nau hoko, he nau tui ki he huafa ʻoʻona. Ka hoko leva ki he veesi 13. ʻA ia ko ʻenau, ko e kakai ko eni, ʻa ia naʻe tui. ʻIkai ko ha meʻa naʻe fai ʻe ha kakano ʻo ha, sio ki he. ʻA ia, not of blood. Naʻe ʻikai ko e meʻa naʻe fakatupu ʻe ha toto, ē? Pe ko ha tuʻutuʻuni ʻa e kakano. Will of the flesh. So ko e felou, ē? Felou, ē? Will, ē? Wish, will, ē? Ko e sarkos, ko e sarx pē, ko e flesh. Pe ko e tuʻutuʻuni ʻa tangata, ē? Will of a man. Of man. ʻA ia naʻe ʻikai ko e meʻa, naʻe ʻikai ko e fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe ha kakano, pe ʻe ha tangata. Kakano, ʻio. Ka of God. Ko e fanauʻi ʻe he ʻOtua. See? We are born of God, ko e foʻi veape. Foʻi veape taha pē, ko hono fanauʻi, ʻa ia ko e tui, ko e kakai ʻoku fanauʻi mei he ʻOtua. Ko e tui, ko e meʻa ʻoku ke fakatupu ʻe koe ʻiate koe. ʻUhinga? ʻIo. Ko e meʻa ʻoku fakatupu ʻe he ʻOtua ʻiate koe, hono fanauʻi ʻiate koe ʻa e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ke tui kiate ia, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻoku tau hoko ko ē ki he veesi 14, pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano. ʻI he fakakaukau leva ki ai, ko e kakai ē kuo fanauʻi kinautolu, fanauʻi kinautolu, ko e meʻa naʻa nau tui kia Kalaisi, ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea hoko ʻa e folofola ʻo kakano, ē? ʻA ia ko e ngata, ko e hoko ʻa Sīsū ko ē ʻo kakano, ʻoku ʻuhinga tatau pē mo ia, Kuo hoko mo Sīsū ʻo kakano heʻenau moʻui. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga, hoko ʻa Sīsū ʻo kakano ʻi heʻene hoko ʻi māmani, hoko ʻa Sīsū ʻo kakano he moʻui ʻa e kakai ko ē kuo fanauʻi foʻou ʻia Kalaisi. Ko e meʻa heʻenau tui kia Kalaisi. Pea logos. Ko e hoko atu e veesi 14, ē? Ē? ʻIo. Ko e haʻu ko ē mei he veesi 13. Pea and, hangē ha foʻi haʻu pē ia foʻi talanoa. ʻIo. Ē? And, pea hoko atu. ʻIo. Ko ia, ē? Mālie. ʻOku mālie ʻaupito, ko e, ʻa ia ko e ʻuhinga, ko e tau ako pē ko eni, te hoa, ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke ʻilo, ke lava lau e meʻa. ʻUhinga? Maʻu ko e, ko e lava pē ke ke maʻu ʻalafapeti, te ke lava lau e folofola, ē? Ko e lau ko e sio ko ē ke, ʻa ia ko e sio pea ke, tonu ke ke ʻalu ʻo pau ha computer ena pea ke hū ki he Bible Hub. ʻOku ke kiʻi vaʻivaʻinga holo ai ke ke sio ki he meʻa ni ko e, ka ko e foʻi meʻa ʻe ua ke ke manatuʻi. Ko e hā e foʻi veape, ko e hā e foʻi nauna, ē? Nauna. Hā e foʻi veape, he ko e foʻi ngāue ia ko ē ʻoku ne haʻihaʻi ʻa e foʻi nauna, ē? Ko e veape ko e lea ngāue ia, ko e nauna, ko e meʻa ia ʻoku tau lava sio ki ai, ala ki ai, ē? Ka kuo, ʻa ia kuo hoko ko e ngaahi fakakaukau ko ē, ko e kelesi, ko e moʻoni, kuo hoko e ʻū meʻa ko ia ʻo kakano. Kakano. ʻIa Kalaisi. Kuo hoko ko e nauna, ē? ʻOku ʻikai ke kei hoko pē ko e ngaahi foʻi fakakaukau tētē holo he ʻatā. Kuo hoko ko e nauna ʻia Kalaisi. Kuo naʻa tau ʻi ai he senituli ʻuluaki te tau lava mamata tonu. Ko e hā e fehuʻi ai? Mālie, mālie, mālie. ʻA ia, ko ena ʻoku ou fakahinohino kia moutolu e meʻa, kapau te ke kiʻi lava ʻalu ʻo siosio holo ai, ʻoku ou tui ʻe tokoni pē ia. Ē? Ki hoʻo, ke Sione ʻoku fēfē, ko eni kia Sione mo, uē, ko fē, mau toe ʻalu ā. Fetuʻu, ʻikai ko Fetuʻu. Sai pē, ko ena ʻoku mute Sione. Sai pē, sai pē, sai pē, muimui atu pē. ʻIo. ʻA ia ko ena ʻoku mou hū mai pē foʻi taimi faingofua pē tau. ʻIo, sai pē faingofua pē, ʻoku sai pē. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ke mou lava sio ki ai, te mou lava pē moutolu ʻo lau e meʻa ko eni. Ko e meʻa ko eni, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ke tokoni kiate kitautolu heʻetau ngaahi malanga, ngaahi meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke, hangē fanga failifia kia tautolu ʻe pehē ko e kalisi, ē? Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke lava, te ke lava pē ʻo sio ki ai, te ke lava pē ʻo muimui ai, ko e hā e foʻi veape, ko e hā e foʻi nauna, pea te ke lava pē ʻo fai hoʻo kiʻi fakaʻuhinga ki ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai ko e fanga kiʻi meʻa te tau sivi ai, ko e taimi te tau sivi ai, ē? ʻAtu pē foʻi potu folofola, talamai ko e hā e veape, ko e hā e nauna, kiʻi fakamatalaʻi mai ange ʻenau fekauʻaki, ē? So what is the verb, what is the noun? So how do they relate in the text? Meʻa tatau pē te tau fai he taimi ko ē te tau ʻalu ʻo ako ki he Hepelū, ē? Ko e ʻamanaki pē ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia ʻe fihi hena, ē? ʻOsi, ʻoku ʻikai ke toe fihi. Meʻa fehuʻi ai, fakaʻosi pē ka tau lotu. Sai pē, ē? Maʻu pē he ʻosi ko eni ʻoku mata lalahi ʻene ʻasi mai he. ʻIo, ʻio, ko ia. Okay. ʻA ia ko e meʻa ʻe ʻaonga taha, kapau ko e telefoni pē ʻoku ke maʻu, ʻalu ʻo search ko e kiʻi app, ē? Ko e kiʻi, kapau ʻoku ke lava ke ʻanga hoʻo kiʻi leka ke ne hanga ʻo kumi. Ko e app, ko e Bible Hub. Ko e Bible Hub, HUB pē. Ko e download pē kiʻi hub ʻoku taʻetotongi pē. Ko e download pē ko ē te ke lava pē ʻo lau ai. Tatau pē mo e meʻa ko eni, ka ʻikai pē ke sio pē ʻo computer, ke lava ʻalu ki he foʻi website ʻo sio ai, ē? ʻAlafapeti, foʻi lea ʻe nima ko ena naʻa tau ʻai, ʻe sai pē ke toki send atu e kiʻi foʻi meʻa ko ia. Foʻi lea ʻe nima. Mo e foʻi, ʻa ia ko e foʻi lea ʻe nima te tau muimui pē ki ai he tau sio ko eni he ngaahi ʻaho ko eni te tau kalasi, ē? ʻIo. Ka fai ʻetau lotu ka tau kiʻi break ai kae toki hū mai Veni ʻe ono, ē? ʻI fehuʻi pē, fehuʻi pē maʻu. ʻIo, ʻio, ko ʻetau kalasi hoko he Thursday ko eni. Tuʻapulelulu, ʻio. Tuʻapulelulu, ē? Tau kiʻi hoko pē ko e ke tau, ʻio, ko e ke tau sio pē ki he ʻū potu folofola ko eni, ko ʻetau kalasi eni, ko ʻetau sio pē ki he ʻū potu folofola. Ko ia, okay. Ko e ke mou lava lau e potu folofola, ē? Fakaʻamu pē ke mou lava ngāueʻaki. ʻA ia ko e taumuʻa ʻetau kalasi ke mou lava ngāueʻaki e ngaahi nāunau kuo ʻosi ʻomai he ʻinitaneti, Kalisi mo Hepelū, ke tokoni kia moutolu hoʻomou teu malanga mo e lau folofola mo e ngaahi meʻa ko ia, ē? ʻIo, ʻa ia tau nima he Tuʻapulelulu, ē? Tau nima tautolu kae ono pē ʻa Veni mo ʻene kalasi, ē? Kau fai pē ʻetau lotu, ē? Mālō ʻOtua, ʻi he ʻomai e ʻū nāunau ko eni ʻo tuku he ʻinitaneti ke mau lava ngāueʻaki. Pea ʻoku ou kole kiate koe ke tokoni mai muʻa kiate kimautolu. Fakahinohino kimautolu, fakafaingofua ke lava mau ngāueʻaki, pea ke ʻomai ʻOtua e ngaahi fakakaukau lelei kiate kimautolu. Ke mau lava ko eni ke mau sio ki he kalisi ʻo lau mei ai. Koeʻuhi ke hanga fakahinohino kimautolu, ke mau ʻilo lahi ange ai kiate koe. ʻAsilia ʻemau tui pīkitai kiate koe, ʻo mau ʻofa kiate koe, ʻo tauhi ai pē ʻi hoʻo folofola ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, ē? Kiʻi break pē kae ua veni ʻe ono, ē? Mālō, mālō ʻaupito. Mālō.